Hambai Tripura hasteni joto lukurungno pilano kulumo norokno kaisa kenai kokthasa thainai kasana mosungo tabungno jora jong jotono saimano corona virus haike corona yong je yong sung mokolbai nuya hayok hakotor pijak oboni yakni jong yaknani bagai baki yaknai oyong chini sago hapkang kai chini langono tansoi ruo haikeba sokmoi ruo haikeba seng thui thanai om hayong asai jak tabuk chini hayong ha kotoro omni yakni seng baki yong nai malai kasino lama norok samung na yasak bazar hujar lama nokhoyawi tongkha ke belai sanai nogo jotono nokasawo tongnan bagai kobok jau samung na yasak norok mungsa jagao ta nongkhorti o bemarni o yongni yakni yognani hingkai or no kaisa lama nok bisingo khakrab jagi tongdi kebo bai ta malai di bodol kheta tongdi oma heni saklai jago elam kereng rok amno bagai ang norong no koinai chini serang satini bising tei norong no nogo tongjabai nin bagai o bemarni yakni yakak nani bagai tai phadar hasteo tongnai chini takuk bukuk sung khanao norokno belai khe bengai layo kumun hasteni borok norok no corona virus no tubo sung saimano china o puila mo corona virus haikabo corona bemar asaikha apun bagai sung china rok bai kisam khang kosol norok bengai jago norokno corona virus tubo nei norok khata bai jabai dei tabuk kebo tabuk niyo jora o khabai ni ko gya norok je jaga o tongo norok khukti managai hanjak yakai norok parangai lai phainani asung norok nang koyu je sanai norno bo sanai corona virus abo ani bagi simya ni bagi butu tongo ang mukhang kosol nei norok anu jeng corona virus tu nei norok ta hindi corona virus ang tubiya nang tubiya saimnya chini barat hakotor tamungno 14-15 days so norno koinai norok janja nogo tongnani bagai asa saunyo ang jotono hambai haini hai jotono kaham karang ka tongjabai hambai khulumka black and kha khamani jora tabu o hayo hakotoro kirima singsa coronavirus phaitong omo sini langmano sokumoi rimano apuni bagai sang black and khano karak khai tongnani jora hayong hakotoro black and wanama singsa sang jotono nugui dongo o coronavirus ni yoknani thangka hangke sang sak no kisa sak siwi ma tongnai tai nogo achugui ma tongnai nogo nokni ongkhriyawi phatarago ongkhriyawi tong hangke no chakugo tamni himba o virus bo waisa busago hapkangke ongkhrnani belake no tugo tai belake no mo solornai ja inke sini langmano bo spoil khai sono o hayungni kamari rimano aboni bagai sang jotono soseton nani dorkar soseton jotoni silai obo tabuni ojora wana kumari tamni himba sang kiriyawi tong ke karon khoroksa ani phanang thangangke ani nok nukuni joto borongni nongi thanai oma hikino gana gini tebo truk jotono ngi sang bari manai sini haste Tripura to belai kheno medical ni je hospital logo oma hai isolation ama hai rokri bebagai se je khanamani 11 ta se tongfu ngangka 11 jona manja khangke borongno se sakang tong hangke tai bad baki abo to khoroksa manja khangke no khorokta haike 10 jon 20 jon 100 jon ma haike tere baris thana asumsa se bari thana saslabi maragla aboni bagi no rangsa neta khuro bukhuro asuk tong thoksa thok no wansuk yawe kiriya tang ni sengra ni ta wansuk di seng je tabuk sarkar je podokhep nai tongo abo no sengo guideline ro no seng follow khai ma tonglai nai haike no sini langma seng sak bo thangnai tai norok bo seng jotono thangi kathang tongi manai ha hayung sakao aboni bagi belakeno sosetuno mane tamni sasinai seng awareness tangnani nangnai tebo belakeno wana ma singsa seng khnai tongo sini hayung hakotro sini puri tongnai samong khai tongi nai doctor nai jana ni thangnai ro tabu nogo kifli menia je puri tongnai ro
borok bahino corona virus sini borok muksak bosong rok ba Mongolian bosong bai milimani bagai Chinese rok ni corona virus tu rok ni belai kheno hoirani khlaijagi tongo ke o hoirani rok khlaijagi tongkhano sung khalogei kha baiawi sung tongkasang ni raida no romui no police rok eba kheba proshashan no janogui khukti monogui phano sung o ma hajora o ma tonglai nai ke bai walaiawi bulaiawi tongkhangke no kokbang laiawi tongkhangke no chao tam ni himba o ma hajora o kemno ke khel khailainani subalainani belai kheno kutuk ni jora sungte bo khanai tongo tabo lockdown nungai thangka all over India wono tini ni simi duita ni simi sin Tripura hasto bo haino sini borok kobangma samung khainai rok samung khai tongai nai rok borok haino tabo restaurant hotel logo samung khai tongai rok borok nok ni kipli jehetu bondong khaba nok nongkor thangbai sidi ni borok no reklaija go ni khanau reklaija gi baksa borok tabo lama rogo kasajak Guwahati rogo Kolkata rogo phaina ni borok khaimia aboni bagi dol miliwi thansangai malai lekha ke kaisa sini khaksangmani bisingti yang je mansak joroti je proshasano tongnai rok sini tifang leader DM ama herok bai jogajog khai bahai khai o omahai jorao tension nunglayawi thamji tunglayawi tongkasang ni bisingti ke sangma tonglai nai ozora osung ingya phano at least 10 days থেকে 14 days যেহেতু সনো তাবো 31 মার্চ জরাছে গতাই তো বেশি করে তিনি বাই তিনি সে 24 নই তংকা তাই 6 days হয়তো বা তাইসা বাড়ি রিফানো রিমানো বাড়ি রিব হয়তো বা রমনি এপ্রিল নি 15 তারিখ জরার কিন্তু সংসাই মানি থাঙ্গানা হায়ং হাকতর অজে করোনা ভাইরাস নো বসক জরাতে সং খাকরুগুই এবা কেবা চেন ন সবাই রিমাননাই সং যদি ন ও করোনা ভাইরাস ন বসাগতই গুরুগুই তংয়াওই ও চেন এবা খেবা ও করোনা ভাইরাসনি বিমার ন সং মুঠুবই মাংখাংকে সং সিনি ইন্ডিয়া তাই সিনি হা ত্রিপুরা হবো তংকসাংনি বিসিংতি কে মুংসা কে মুংকরিনি বিসিংতি কে হামকারাই মানে তংই মালায়ানা আপনি বাগै রাংসাংনি তাখুরো বুখুরো বেলাইখেনো আং বাহাইনো খাগলিজাক জরা হামিয়ানি জরা নরনি থিনি খাবাই খুবাই নকयो किरिया इंयावै किरिना बको गया हाइपानो सं सिनी मनो तम नै अवेयरनेस जे सं फलो खाइनानि जे तंमानि जे राइडर तंमानि नकनि अंखरियावै नकनि सामुंनाङै अंखर कांके बको मास्क थेबावै ताइ काहाम खलायै याक नक बाइरे रगो फाटारनि फेकेंके काहाम खाइ 10 থেকে 20 सेकेन्ड जराते काहाम के तैबाय साबान बाय सुई जों दायरि जुम जे फादाराव ओंखारमाने आबार सुई जों साथंगु फरानानि बेलायखेना नांगौ ओमफ्राय दै दाम सानाय अजाराव तो बेलायखेना वानामा सिंसा जों गोबां मानु खोनावो अमहाय सिनि ताबुक सिमिया अमहाय जे बेमार रक फायमानि जों गोबां मा 100 years ni yagulo होनखानो अमहाय बेमार रक फायमानि जों खोनावो आं आसक हासालनि कक सालिया 70-20 माने 1720 साल बहायनो अमहाय कायसा रुपतर फायकिया आबो बनतामनि सासिनाय आजराव प्राय 10 कोटी बरक थैकिया अमहाय केनो 1820 साल बहायनो बरक गोबां लाख लाख कलेरा रक मानजागि थैकिया अमहाय केनो 1920 साल बहायनो हाय गोबां मा कलेरा रक माने फ्लू रक अमहाय रक मानजागै गोबां मा 5 कोटी बरक थैकिया गो OZ20 ताव बहायनो 2020 OZ20 100 years नि पर OZ20 or 2020 एक्चुअली तामनि सासिनाय अमो कायसा जरा हामियानि फेर दा हनाय ना कि सिनि हायं हा कतरो जे बनो तामने यूनिवर्स सिनि पृथ्वी ताय सालबाय तालबाय जे गदालि तंमाने आबदा हामिया हांचिनाय हायबाय तामने जरा हामियानि जरा दा हनाय अमहाय 100 years रंनि परे न अमहाय कतर किरिमा सिंसा बिमार लक्ष कोटी बरक जों थै थांमानि नुगो जों आगि स्रायफुरबो खनाय फैकिया पाराकी पारा बहायनो कलेरा बसंत रक मानजागै खि के पारो मानजागै थैमारो जों नुगो फियाबा आमरक
tabuk medicine sini scientist rok abiskar khaikirka aboni bagi sang aru rok manchak no sang tabuk hamui tongmang oma haikeno sang kha khlayo corona virus bo heno tabuk tru khayong ha kotro sini scientist rok snami tongo sang China no hoite no obo puila ongkhori phayo ni bo khnaka baksa saw America hoite ni piaba obo sang je tabuk je khnamani mote wanchukmani mote nukmani mote inge kaisa omo kaisa scientist roni kaisa weapon snamani aw hoite no abo tabuk solonai jat abo asuk sana thangke belai kheno kotorkok abo sayawi chalia asukok nor jotono tabuk jotono saimano internet mobile juk sung jotono saimano kaham khobor mani tongo asuno sanai sungje instruction rejaka rule rider rejaka or rule rong sung follow khai nok bisingo tonglai khen keno belai kheno sao o 10-15 din sung nogo khakurup lai sung nok kaisa family kaisa ke tonglai kheno belai kheno sao yang thangyawi o mai kheno tonglai jadi asung no ani kobomu koimu